Þá heldum við áfram hérna í föstudagsþættinum og næst erum við búin að fá hana til okkur hana Guðrúnu Karitas sem hefur gjarnan farið yfir svona bækur, íslenska bækur og reynda stundum erlendara, við fókusum væntanlega á íslenskar núna og það eru jólabækurnar og við Íslendingar erum nú dálítið þekktir fyrir það að lesa einu svona ári. Já, allavegna. Já, allavegna. Allavegna. Allavegna einu bóku ári, ég ætla vona það. Segðu mér aðeins bara ef við byrjum á, ef við eigum að byrja á kannski bara, þetta svo mikið náttúrulega. Já, já. Hvar eigum að byrja á uppáhaldsbókunum þínum, kannski fyrir þessi jól? Já, já, tökum þær. Það ekki? Jú, ég hérna, sko, það hérna Randalín og Mundi, barnabókin. Já, við höfum oft fengið hérna. Þetta bók númer þrjú. Já. Þriðja bókin um þau. Og það svolítið svona öðruvísi bókabækur. Já, já, ótrúlega skemmtilega og hérna, það var bara mikil gleði að hún skildi koma út núna. Þannig að þetta eina minn mér bóðsum, þetta á toppin hjá mér núna. En Randalín, bara svona fyrir þá sem ekki þá að kynst henni, já. Er það svona sniðug? Hún mjög sniðug, sko. Mjög sniðug stelpa og þau, hún uppátækjasöm og Mundi vinur hennar og í þessari bók þá hérna, koma þau hingað norður. Hún náttúrulega frá Akureyri, ekki náttúrulega, en hún frá Akureyri. Svo nokkuð skiljanlega. Já, nokkuð skiljanlega. Fyrst upp á tegjast. Já, akkurat. Og þessi saga, hún gerir svolítið hérna inn í Eyjafirði. Já. Inn í Hrafnakili. Skemmtilega. Mjög skemmtileg bók mm-hmm. þetta og hérna, svo var það í æfisöguflokknum, þá var ég mjög hrifin af henni Brynhildi, Georgi Björnsson. Þetta frábær bók, ég var mjög ánægð með hana og ég var búin að fara yfir hana hérna daginn. Og býtum, ég verðum að vita eitthvað aðeins. Já, Brynhildur, þetta konan sem hann skrifaði hann Hallgrímur Helgason, kona við 1000 gráður. Ah. Hér hún bara komin, bara í eigin persónu, þannig séð sko. Og mér fannst þetta vera svona pínusvar ættingana við þeirri bók, hún var ekki sátt við bókinars Hallgríms. Já. Hvort sem það sé rétt að það sé þeirra svar við, ég veit ekki, já, en það svona mín upplifin sko. Já. En þarna fær maður bara sögu þessara konu og hún náttúrulega bara ótrúlega sko. Bara hún áttu bara ótrúlegt líf, erfitt og fættist þannig sér inn í, hún fættist inn í góðu fjölskyldu. Þess tíma hún var barnabarn Sveins Björnssonar, fyrsta forseta Íslands. En já, svo bara hún, já, mjög erfitt líf. Mm-hmm. Þannig að þessi bók alveg þess verið að lesa. Okay. Hún ekki þykk. Já. Þetta samt. Var þetta til mín eða? Já. Herðu, svo, sko, ef við tökum eiginlega bara svona mínar uppáhalds, að þá eru það þessar þrjár hérna. Það Auður Jónsdóttir, Stóri Skjálfti og hún hér að fjalla konu sem að hún ranka við sér úr flóum og hérna er síðan að fá minni tilbaka smátt og smátt. Þessi saga hún hafði bara mjög mikil áhrif á mig. Og þetta nefnilega heilin ennáli svo magna fyrirbæri. Já, já. Og hví ekki? Já, og hún hélt mér algjörlega frá fyrstu mínútu og ég grét yfir henni og þetta bara allir pakkin sko, hún snerti mig mjög. Jó, svo hefði henni hitta auðið mitt hérna daginn og ræða aðeins bókina og hún virkar einmitt, svona á mann líka bara sem manneski eitthvað sem maður reiðbúin að lesa eftir. Akkurat. Ég veit ekki hvernig ég á útskýra það kannski betur. Nákvæmlega. Kristín Helga er hérna með litla byltingar og þetta aðalpersónin hún Guðrún Lóa, kölu Glóa og síðan hún svolítið að fara svona tilbaka í sína formæður mm-hmm. og þetta svona stuttir kaflar um hverja væina konu og þessi bók, þessi mjög stóna æðisleg, alveg mögnuð og ef ég á líkin við eitthvað þá gæti ég svona sett hana í sama flokk hjá mér eins og Karitas án titils, þær bækur tvær. Já. Þannig að þessi var alveg mögnuð og síðan var ég í morgun og hún greip mig líka, alveg bara hjálp mér frá fyrsta blasi og ég byrja á þessari gær og ég kláraði síðasta kaflan áðan. Mikael Torfason. Já. Týnd í paradís. Þetta er ótrúleg bók. Nú? Hann hérna fjalla hérna í rauninni foreldra sína. Og þau eru votta í hófar. Og hann svona svolítið, þetta er fjölskyldusaga. Hann svolítið, já, hann náttúrulega bara, hann ófættur þegar bókin hefst. Og hann líkur þegar hann 5 ára. Og hann svona, já, þetta svolítið svona uppgjör. Já. Mamma hans hefur nú verið í viðtölum í hérna, í dagblöðum, síðastliðin 2 ár. Og þetta svolítið svona vottana og þeirra fjölskyldilíf og hvernig vottanir eru af áhrif og eitt og annað. Og Mikael var nú nær dauðin lífi þegar náttúrulega er á móti blóðgjöf. Hann þurfti að fara í aðgerð þegar var ungabarn. Og það var ekki tekið í mál, sko. En það svona kemur fram í bókinni að svona maður skynjar það að læknirinn bara gaf barninu blóð, annars væri hann ekkert á lífi.
Þannig að þetta er ótrúlega saga og það stendur hérna bók nummer eitt. Já, er bók eitt. Þannig að ég ætla að skilja þannig að það verði önnur bók. Vona það greinilega. Já, ég meina hann bara 5 ára þegar að bókin endar. Magna. Já, þannig að þetta alveg mögnum fjölskyldusaga og já, mikil drykkja, svona ofbeldi og hérna, já. Mm-hmm. En mjög kómisk á köflum líka. Og hann svona fléttar varturnin inn í og hérna og það þessi öldungarnar í vottunum og þessi þetta eilífa líf í paradís og þannig að þetta er góð bók. Já. Og unglingabókin, mm-hmm. Sölvasaga. Ég sem að margir vilja meira að það sé ekkit unglingasaga endilega, bara. Nei. Þess að hefði líka til... 15 ára, ég held að þessi Lína, hann Arnar Már höfundur, hann sagði mig það að honum finnst þetta að vera svona fyrir 15 ára eldri. Mm-hmm. Og ég alveg sammálónu þar. Ég búin að heyra alveg í fullorðnu fólki sem að las bókina og kom þeim verulega óvart hvað þau hefðu gaman að henni. Já, það er nefnilega málið sko. Og við höfum bara gott á að lesa hana. Já, og þetta er svona, þetta er, ef ég man rétt, saga dreng sem endar á því að fara sko wifi laus út já, á land. Já, upp á hérað. Upp á hérað. Það þarf að dveljast í ömmu sinni yfir sumatíman. Þannig að, og er náttúrulega enga veginn sáttur við það. Og fjölskyldan er svona í mólum. Mamma og pabbi eru ekki alveg á góðum stað og þarna, já. En þetta er bara saga sem vert að lesa. Bara já. 15 ára eldri mm-hmm. og eldri þá meinum við náttúrulega bara upp. Já, nákvæmlega. Það bara þannig. Nú svo er náttúrulega hérna Hallgrímur Helgason sem ég myndist áðan með konun af 1000 gráður. Já. Hann er hérna sjóvikur í munn hér. Þessi bók er Jón Aðspyrji og henni, hún heldur manni. Já. Og Ólaf Jóhann náttúrulega klikkar ekki. Frekari fyrir daginn, hann er alltaf svolítið ljúfur og... Já. En hvað með vinsældalistana, við höfum svona lokum. Hvað er trónir á toppnum í þessu? Já, ég tók þær. Það er náttúrulega, það er bara sér klassik. Yrsa og Arnaldur. Yrsa og Arnaldur, já. Þau eru bara kóngurinn og drottningin í ríki sínu að venja. Yrsa er í fyrsta sæti já. Og Arnaldur er í öðru sæti já. Á metsölulista hjá Emerson. Þannig að þetta eru, já, það er náttúrulega bara mjög ólíkindum hvað þessa bækur seljast alltaf jól eftir jól. Já. En hvað þessa getur með ólíkindum, þetta eru flottu pennar og, en þau haldi þessu alltaf, sko. Já. Það er bara þannig. Nákvæmlega. Yndislegt, það verður eiginlega bara flókið að velja jólabækurnar til þess að ná að komast yfir þessi jólin. Já, það er allavega nóg að koma út og það er náttúrulega bara ótrúlega skemmtilegt af því að hérna, það var náttúrulega bölsins rættir síðustu áramót þegar virðisaukaskatturinn hækkaði á bókum og en það er allavega hefur ekki dregið úr útgáfu. Nei. Þannig að við erum bara vona að fólk hérna, að þetta skili sér í pakkana. Og þær eru náttúrulega dýrar. Þær eru dýrar. Það er þannig sko. Það er lítur, en ef þá að halda áfram að vera íslensk bókamenning. Já, já, þá verður það, hérna, það þarf að kaupa þær líka. Já, eiginlega. Já, kaupa alla, ég held að eigi að vera bara markmið, kaupa alla hana eina, tvær bækur jól já. Og svo alltaf höfum við bókasöfnin. Nákvæmlega. Yndislegt, kæra þakki fyrir komuna og gæli bóka jól. Já, takk fyrir mig, já. Og við höldum áfram í föstudagsfættinum eftir augnablik.